Аҕа сиилээх саҕалаах, тааннаах мөҥүөннээх айгыр силикаан дойду аан бастаан аллаах аттыйаҕын аҥарын саҕардаҕыттан тэниэн-тэниэн чилгиэн сирдиэн ыарҕаабыт уһун уорҕалаах орто дойду буолбута ол саҕана икки саханы элбэттин диэн үс саханы үөскэттин диэн Үөһээ дойду үрдүк дьүүртэттэрэ биир ытык ыалы ыйахтаан айбыттара. Аҕаларын кулуннаах тордо буолбут Кулунтай Баайтайа диэн, ийэлэрин тымыйахтаах тордо буолбут диэн ааттаабыттара. Ол дьонтон төрөөн орто дойду бухатыыра баҕана булчун, Баабыйтыс, Батастаан Баатыр баар буолбут үһү. Ол ордохторуна омуннаах үлүгэрдик илин диэкиттэн эҥсилгэннээх тыал иирэн түстэ. Ону кытта орто тэлгэһэҕэ Биир күүһэстибит күн ыйы бухатыыра сүүрэн баласкаайдаан кэлэн сууллан түстэ, саманнык саҥалаах буолла. Орто дойду улуу тулааһына баараҕай бухатыыр батастаан баатар обургу Үс бара күлүккэр үҥэр сүктэр күнүм үүннэ, үрүҥ тыыммын өрүһүй, үүт тураан олордохпуна үөһээ дойду уола үс бүгүстэйтиэн үрүҥ баайбын үрүйдэ, аҕалаах ийэбин атахтарын тоһутта, хотонойохпун нэһиилэ көмүс биһилэх гынан ылгын чыгыйа бэркэтэн эйиэхэ көмүскэтэ кэллим ким хайа кэлэҥҥин кэс тылгын эттиҥ диэтэргин иэйэхситтээх халлаан иҥнэриктээн үөскээбит тупса улуух чуулуута маан хабдьылаан диэммин Аҕылаан-мэҕилээн атан бөтөн үс бүгүстэй адаҥхастаан кэллэ. Төрүөҕүттэн түҥ түү дүлүҥ курдук мөкөчө күтүр дьаала эбит. Ордоотоот бокуойа суох охсун унаартан барда. Биһиги киһибит аһарбахтаан иһэн хардары дайбаан хатыырдаан барда. Харса суох сырбатыһан хара тыына хардаҕастаатылар, хайа чуоһун хаптаттылар. Абааһы уола урут мыҥын хабдьылааннын охсуспут буолан, тыҥата көбөөтө, тыынар кылгаата. Биһиги киһибит чиргэл буолан тэбэрэ чиҥээн истэ. Маҥан хабдьылаан барарыгар Үтүөҕүн үтүөнэн төлүөм, ыксаллаах күҥҥэр ыҥырар буолаар диэтэ. Батыстаан Баатыр онтон аҕыс салаалаах аал луук маһыгар тиийэн саманнык диэн саҥалаах буолла. Аан дойду иччитэ аналахчын хотун икки чуор кулгааххынан истэ сэҥээрэ Алдьархайдаах санаалаах адьарай биистэрэ хомуллубат куту тимир куйахтаах буолаллар эһэбит туора тоһуйан биэрэр торҕо биитэ суоһах уһатыынан көһөрсөһөр Уһуктаах кылыһаҕа суоһах кыайтарыылаах буолсу Өлбөтөр көһөйбүн түһүстэһэ үтүө сүбэҕин этий Диэн көрдөһө турда. Этэрин кытта ийэ курдук мас ааннаах курдук арыллан кэллэ. Саалысыйбыт астаах сандаахха ньууда сир сибэкти симэхтээх. Аан Алахчын хотун икки илиитин быластаан, эндэйэ быган тахсан, алгыс этэн айхал туойан барда. Аҕалатараҕам долгуйаххын долгуйбуккун мантан тусилин бардаккына тоҕус ус төрдө буолбут Додар хара ууска тиийэн Анна тиийдэххинэ таҥнар куйаххын туттар сэпкин оҥорон бэрэхтэрэ Аналлаахаккын дьылҕа хаан уола күүкүрдүүр бөҕө аҕалаан туттарыаҕа Кэлмэ бу хабахха, аан дойду ыраҕас силгэтэ өлбөт мэҥэ уута, хаппар күҥүн иһигэр уктан кэбис, өлөр-хаалар күҥҥэр искэр иһээр, таскар сыттаар, баҕас салаалаах айыы намыһын кымньыыта, маны илдьэ сылдьан үҥкүрүс гыннаххына, эбэтэр үстэ-түөртэ сирэ оҕустаххына, ол көрдөспүтүнэҕириэҥ икки ардыгар баар буолуо. Диэн баран мэлис гынан хаалла. Батастаан Баатыр Дуотар Харуус манан буола диэн тус илин айанныы турда. Дьиэрин кытта кэпсэтиитэ суох кытарбыт кытаханан кытаахтаан ылан кытара күөдьүйбүт кыһаҕа кыыратан кэбистилэр. Халбарыҥната сылдьан хат-хат таптайдылар, хат-хат ууһаардылар уонна өлбөт мыҥа уутугар үс хонукка сытыаран баран ылан өрө кыыратан кээстэрэ сиргэ кэлэн түһүүтүгэр айыы бухатыыра илэ бэйэтинэн буолан тура тэбинэ түстэ. Бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын, буойун киһи туттар сэбин бугуллаан биэрбиттэрин тала сылдьан таҥынна, барҕатык махтанан баран дойдутугар кэлбитигэр Байбарам Ҥаасаат ох курдук суйулаан туран баабыр ойуулаах барыллыы кыыллаах бастыҥ сэргэ аттыгар хорус гына тура түстэ. Ол саҕана кыырай маҥан халлаантан кырсынан айаннаан кылбаа маҥан кыталык кыыл кылбаара көтөн кэллэ. До мини до мини до мини дом ийэҕэ Эдьиийдэтэр эдьиийиҥ айыым сурудаҕан алгыһы-аччылы кэллим самаһын таһаны туу сиһилин сайгытайынан тиийдэххинэ куудулубай оҕонньор Нидьили-баай эмээхсин диэн ытык-ыллар бааллар, кинилэр Ньургустан Куо диэн кыыс оҕолоохтор, ол кэрэ бэйэлээх кыыс оҕо Уньуһулдьаҕай кута Үсүйдаахыттан Үрүҥ артойон ыйаҕынан Бири-биһиккэ биһигэммитэ Ону аллара дойду Аҥаарыйарат Таһаҕа алыһып мэҥилэстэй тахсан, былдьаһаныылары күүс өттүнэн күүтүһэттээн сытар. Тукулаан туйгуна ардьамаан-дьардьамаан кэлэн былдьаһан көрбүтүн бадьыр тимир быанан хамса умнаһын курдук хам эриэн сытыарар. Эн үрүҥ күн дьонун өрүһүйэр аналлааххын, ону толороргор тиийэҕин Диэт кэлбит сирин диэки көтөн кылбаары турда. Батастаан Баатыр соһуйа иһиттэ уһуутаан ылла. Куйаҥ кэтэн тэрин ылан, атын миинэн тус илин салайа тиҥ гына тиҥилэхтээтэ, өр-өртөн гыммата. Өрө дайбаат кудул баай тойонноох хандьили баай хотуннаахха тиийэн кэллэ. Атыттан түһэн ыҥырдахпына ыраах да буоллахпына аттыбар баар буолаат, диэт салайа баттаан самыыга охсон хаалла. Илэһэ-талаһа хааман дьиэлээх халчаргиэннээх тэлгэһэлэригэр киирэн кэллэ. Тукулаан туйгунаар дьамаан-дьардьамаан бадьыр Бадьар тимир бээнэн хам кэлгиллэстэрин туруор тардан быһыта тыытан босхолоон кэбистэ. Абааһы уола ылыммыҥлэстэ соһуйан суодаҕыс гынна, кыыһыран кынньар туттарда. Дьонойон, эрэйдээмэ даҕаны, эрэйдэнимэ даҕаны, кэлэн сытан кулу, айах ылар уруубар алын күҥҥүн хайтан, хатан уҥуоххун таһытан, арыыбын хааннаан, эбин өһөхтөөн элбис көрдөһүм, хо-хо-хо-хо-хо. Диэт үҥүүтүнэн түстэ батаһынан дылайда биһиги бухатыырбыт биир биэс тыла суох адьарай уолун эмиэ төбөтүн сиидинэн охсубутунан барда. Ый устата уларса сылдьан охторсон, хардары-таары тэпсиһэн, суорба таас хайыны субуулаах от курдук тоҕо кэстилэр, аар хара тыала абырҕал курдук хампы тэбистилэр. Ити кэмҥэ тукулаан бухатыыра ардьамаан-дьардьамаан сиртиитин эмтэнэн ойтууту угуттанан үтүөрэ быһыытыйан хара удьурҕайдаах хатыҥ мас сүөрэйин хабан ылан абааһы уолун аҥар өттүттэн Үлтү кылаан тоҕо кырбаан киирэн барда. Икки улуу бухатыыра соҕотох сордоох утулутуохтара дуо, аҕыс уонна аттанан бардылар тоҕуонна туруйалаттылар. Ол икки ардыгар алдьархайдаах тыас өрө хабылла түстэ. Сир халлаан сигнарга дылы гынна. Сэттэ ый быыһа хараҥа биирдэ сатыылаата. Былыт быһа ыстанан арылларын кытта көрдөххө, Ньургустаан куоларбыт үс хос үрүттээх үтүөкэн таас үгэҕин үрдэ үрэллэн хаалбыт. Арҕаа халлаан алын кырыытын диэкиттэн алып маҥырыстай айаҕаланар саҥата айманан иһиллэрэ. Дьонойон, эрэйдээмэ даҕаны, эрэйдэнимэ даҕаны. Айыы бахтыырдара айманы уойдуор кыырты кыбдырыҥныар хахайдыы хаһыытаатыбар тукуан туйгуна хайыһарынан сыргынна Батастаан Баатыр атын салайа баттаан көтүтэ турда. Өр дуу, өтөр дуу айаннаан күлүмдэс, көрүҥдөй уорук дьэ көппөөн көһүнэ. Дьиэ иһиттэн Биэрэ киччитэ Биэрэ сатах Бэкилэхээн эмээххин ыстаҥалаан таҕыста. Оһол даа ииһин, тоһо-тоһор биитим, тоһо буһук буунан, биһиллиһи биитэ, аһа юһу дьонун, аһаҥ-аһа рыйар, аһа таһахтара, Түк харавах иилии тутурдах кэллэхтэрэ буоһо-буоһо иэһэхэһэй чуохай иэһэхэһэй чуохай Тураһарбытын эттэргин манньана баҕас батыччы биэриэх этибит. Алын Маҥаластай айыы дьахтарын Ньургустай Куону быһаччы былдьаан ылбытын бу диэки куоппутун үрдээн кэллибит. Суола манна сүттэ. Ханна барбытын диэтэргин, тугу көрдүүргүн биэрэр дьоммут. Сигикиит буолук сүрэхтээх буорнаҕы уохтарда ыйпыккытын этэбин. Ол пеҥҥэ Ньургустай Куона 88 сааһар обуһун түү мээчик курдук быраҕан биэрбитин байҕал киит балыга ынньыстан кэбиспитэ. Киит балыгы улуу киһим бүгүстээн бултаан үөрдэххитэ түү мээчик киит куртаары сөҥө сылдьар буоллаҕына тириэрин ылыаххыт. Онтон сытыйан тахсан хаалбыт буоллаҕына урусхал таас быһыытын уҥуоҕун куҥ кырамтатын буолан таһааран өрүһүөргүт дуу хуоҕа дуу. Сырыспыт дьоммут итини истэ тыҥырахтаах бииһэ тыҥыраах хатамматах сордоҥ саҥын курдук хап-халтархай, муҥур чомпуолай хайа үрдүгэр өрө сурулаан таҕыстылар. Улуу кудул далай уордаах долгунунан орлуу сытта, халлааҥҥа харбаһан хайаны салаата. Биһиги киһит Батастаан Баатыр үс төгүл үҥкүрүс гынан, үс быластаах тимир тумах буолан, уот кудулуур далайга онуос гынан умсан хаалла. Хара харыйа курдук хайыр таастары быыһынан, умайар тиит курдук уот таастары ардыларынан устан сундулуйда. Иннэ итийэн барда, кытыыта кытаран кэллэ. Кэннэ кириэрэн истэ. Өлө сыһан өлбөөрү хаҕаран өрө сурулаан тахсан, тимир чумпуулай хайа үрдүттэн Хороох курдук оройугар хорус гына тура түстэ. Уот кудуудалай улууччута буолбут күөх киит балык күөрэн тахсаҕа! Орто дойду улахан сыалааҕа, күн сирин күндү мүлээҕэ, эт бэйэбинэн, илэ бодугунан эн айах харбарар күнүм буолла. Сыа бэйэбин сыһа хабыма, үһэ бэрдин мүччү үктүмэ, устанным! Диэтэ да дириҥ далайга суос соҕотохто субурус гынан хаалла. Аан далай аарыма балыга истиэрик эрэ иҥсэтэ көмөн, амаан-дьамаан айаҕын атыаҕынан атын харылас долгуну хайа тыыран, субу утарыстан сундуллан кэллэ. Онуоха тимир бөрбө буолбут айыы киһитэ чиккэс гынаат, улуу дьаалы, уот бэлэһин дьөлө көтөн тойон балуу сирэҕин тула суодуйан, курулуур кутааҕыттан курдаттан тахсан, өрө соролуу көтөн өндөл хайа оройугар хорос гына түстэ, бэйэтэ бэйэтинэн буолла. Күөх киит балык көппөс гынан күһэҕэ дагдайан иэнинэн кэйдэ иһинэн таһыйда. Ону хапсабар көрө охсон тукулаан баатыра алдьамаан-дьардьамаан уһун курбуу быаны маамыкталыы быраҕан кутуруун салбаҕыттан тоҕуста эрийэн томту сөөрөн суорба тааска соһон таһаарда. Онтон туттубаттаан айыы бухатыырдара астаһан бардылар. Сүрэхтээх быарын чочоҥуу тэптэрбитинэн Бэкэллэхаан эмээхсиҥҥэ бары туһах биэрдилэр. Бэлэһин бэрийэн, куттаҕан тыыран түү мээчиги булан ыллылар. Ол икки ардыгар сир сиҥнэх халлаан хайдар тыаһа буолла. Сиэрэ уота сирдьигинии умайан дэлби ыстанна. Ол иһиттэн Алып Мэҥэлэстэй арбас гынан таҕыста. Мин диэтэх улуу дьаалы сарбайар илиибиттэн эрэй-чэрэй тахсыбыт суоҕа да, дьэгэһитэлээтэҕим. Диэтэ да өһөх тимир сүлгэнин үрдүкулаан барда. Күн ыйы бухатыырдары көтөр өстөөххө икки өттүттэн түһэн чой улаан сүлгэстэринэн чуҥ-чаҥ охсон бардылар. Турар хайаны тоҕо көттүлэр, халлаан оройо хаанынан кыыста, Сир сиксигэр симэһинэн өстө, айыы бухатырдара атахтара аргыарданна, охсоллоро уорааннанна, кэмниэ кэнэҕэс кимтэр кимэн күтэр өстөөҕү көҥүтэ сынньан дьулайан тобула охсон, охторон түһэрэн өлөрөн кэбистилэр. Онтон түү мээчик ылан өрөгөй диэт өрө бырахпыттара, сиргэ кэлэн түһүүтүгэр Ньургустаан Куо илэ бэйэтинэн буолла. Ону тукулаан туйгуна Ардьамаан бухатыыр санныттан таптайан иэдэһиттэн имэрийэн, көмүс бэйэлэх гынан ортокутар баар көтөн кэбистэ. Дьэ доҕоор, Батастаан Баатыр иһит ээ, үс дойду үтүөтүн үрдээн мөөрөн муспут Ньургустаан Куону алып Мэлгэстэйтэн быһаан ылаары ким хайа иннинэ мин күн көрсөн тэгиэтим шэймэхтэммитэ, уһун уҥуоҕун урусхалламмыта, онон эн хойутаан көрөн тобоҕор охсуспутун, онон Ньургустаан Куо миэнэ буолуохтаах, үтүө киһи тылын биир, үтүөҕүн үтүөнэн төлүүм, Былдьаһа барыма. Диэтэ. Онуоха Батыстаан Баатыр олус диэн абарда, алтан аалыытын курдук адьырыс гына түөскэ түстэ чэчэгэйгэ тэптэ, кырбаһыы тиҥтэһии кытаанаҕа буолла, тиҥилэхтэрин тыаһа сири аннынан куран чиҥниинириһэн барда, тарбахтарын тыаһа халлаан кычымаҕындыы хачыгыраан барда, чабырҕай тыаһа чылырҕаата, көҕүс тыаһа көбүргээтэ, орлуур отут күн охсуһан-охсуһан, иннилэрин ылсыбатылар, Ээхтэрин этиспэтилэр, ол сылдьан тукулаан бухатыыра толкуй табылла. Дьэ отоскоон, эн биһиги үлэбэбитинэн охсуһан иннибитин ылсыа суохпут, онон уус кыһатыгар уһаарыллан көрүөххэ, ким тулуйбут өрөгөйдөөтүн, ким тулуйбатах өллүн. Диэтэ тоҕус сүүстэрдэ Туодар хараҕанньорго Сыпты сурулаан тиийдилэр да соруктарын быһаара биэрдилэр. Уустар элбэх тыла суох кытарбыт кытаҕынан кытаахтаан ылан кыһар тутур кыыраттан кэбистилэр. Кыыра халлаан кыыһар диэри кытардан сирилэттилэр. Ол кэнтэн тоҥ суйан лыҥкынаттылар, аалан дьаскырдылар. Тибистэҥ уһаарылаах дьон эбиккит, атын сиргэ ахсын киэр барыҥ диэтилэр. Айыы бухтардара албаһа чыната элбэҕи билэллэр эбит. Аны доҕоор, икки ыпсылҕа хайа икки ардыгар төбөт оройунан баран түһүнэн кэбиһиэх, биир мэлиллибиппит өллүн, ордууппут өрөгөйдөөтүн. Сонно тута сөрөөн сорбох айаҕа тиийэн суорунаҕа аһыллан бирилии эргийдилэр, курулуу таттарылар. Мэлийэн-мэлийэн баран таас суорунаҕа аппас сиргэ аҕалан сүөкээн кэбистэ. Икки бахатыыр элэйбэккэ даҕаны эт бэйэлэринэн тэбис-тэҥҥэ тура түстүлэр. Өй булунан аны Ньургустаан Куону былдьаһан, охсуһан-сотуһан, кыайан быһаарсыбакка алдьархайы таппыттарын үрдүк соллоох үрүҥ айыга үҥсэ туруллар. Саҥарбыт саҥаларын сатата ааһа илигинэ эдьиийдээтэр эдьиийдэрэ айыы умсуурудаҕан кыталык буолан кыырайа көтөн кэллэ. Домини, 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 дом, үһү саас бэйэлээх, үрүҥ аар тойон, сыҥыргырда тылыгында, дьулҕахан ыйааҕынан, одулҕан уурааҕынан, эн тугулаан быккын, кииккин былдьаһыспыккын. Саат, суут, пахай-пахай, түргэнник Батастаан Баатырга төннөр оҕус, дьүүл оннук Диэтэ да төттөрү көтөн кылбаары турда. Ардьамаан бухатыыр айаҕын атан соһуйан согдьоҕус гынна, саатан саадьаҕыс гынна. Дьэ аташкаан, батастаан баатыр барастыы гын, сыыһа быһыы буолбут, хотун уйуоххун кылаанын да кылаппакка алҕаан туттарабын, урааҥхайы ууһат, кэнчээрини кэҥэт, ыарахан күҥҥэр ыраахтан да ыҥыраар, этэн баран эҕирийэ ханна да баар буолуом, уруй! Диэтэ биһилэҕи ылан өрө бырахта, ол сэргэ түүтүгэр Ньургустаан Куо илэ бэйэтинэн кылбаары түстэ. Икки бухатыыр иллээхтик илии тутуһан куусуһан араҕыстылар, Ардьамаан обургу аллаах хайыһарын ат курдук миинэн тус илин дьурулуу турда, Батастаан Баатыр миинэр миҥэтин Байбара маган сатын ыҥыран ылан аймах хаан дьонугар айанын салҕаан күлүмэхтик өрүттэ, омуннаахтык өрүттэ, айаннаах ат дуоннаах гыныа дуо, тиэримэ дьиэҕэ Ньургустаан Куолуун тиийэн кэллилэр, үөрүү үрдээтэ, уруй улаатта, эмискэ бааччы этиҥ эттэ, итии салгын ил гына охсулунна, туус маан дьүһүннээх туллук чыычаах дьурулуу көтөн кэлэн киһилии саҥаран барда. Чып чыры чыры чып чыры чып чыры чып Туукулан тойоно ардьамаһан бухатыр уот кудулу далайы үрдүнэн аһан истэҕинэ далаһа иччитэ түллэр оһот төлөнүнэн түүрүтэ саһалан кыһылаһаххататын кыһыннаах быһаҕын мүлүчүһү туттаран Халҕаһа доһолгун хаһаннаах бэлэһигэр хаһабаһан ыһылла Ардьаман бухатыр тимир үөһэрбэ буолан эккирэтэн киирэн эргийэн тахсыбата күн дьоно көмүскэс буолуҥ айыһы дьоһоно Абыраһыл буолуҥ, ким хайа кэһэлэн кэпсэтииҥ диэтэргин, туукулан удаҕана чуодьаҥ салыкы диэһэммиин. Диэт кэлбит сирин диэки туйаары көтөн туналыйа турда. Батастаан Баатыр куйаан кэтэн, саатын саадаҕын иилинэн, аналлаах атын миинэн айаннаары туран саманнык диэн саҥалаах буолла. Сындылҕаннаах сырыыны сылдьардым, бір дьос балыгар оҕус куйбуут кутуругунан, алта балыыр атаҕынан, сэттэ тимир тылынан, барытынан биир тэҥҥэ илии курдук охсор, атах курдук тэбэр, үнүү курдук үөлэр, айах курдук хабар дииллэрэ. Хайан суолбун сырһаарыҥ, хайдах туох буоларын биллибэт, оҕоҕут эйэтэ тэриллибэтин, оттубут оккут умаллабатын, уруй! Диэтэ уонна атын тус илин салайан быһа кымньылаан быыппаһыннаран кэбистэ. Улаханнык уһаабата, уот кудулу далайга ойутан кэллэ. Олобургу уотунан кытарыныы, төлөнүнэн сандаарыҥныы, аҕылыы-аҥылыйа ынчыктыы бөтүөхтүү тоһуйда. Биһиги киһибит туох да бокуойа суох тимир өрбө буолан уот кудулу далайга оонньуулус гынан хаалла. Турар харыйалар курдук толбонноох таастары быыһынан тулар кичийдэ, кырпах курдук хойуу кыһыл балык үөрүн тэлитэ сүүрдэ, үөһээнэн курбайда, аллараанан сургуйда. Ол уста сылдьан улуу дьаалыга уун-утары кэтиллэ биэрдэ. Тимир дьос балык куйбуур хары кутуругунан кулуу охсон барда, Сэттэ дьэргэлгэн тылынан чирдьиҥэччи тигиэлээтэ, адаар баҕыатаҕынан адьырыччы харбыалаата. Батастаан Баатыр илдьирийэ буһан көҕөрөйөр хаан кычча тыына хаалан өрө күөрэйэн тахсан өндүл хайа үрдүгэр куоҕас гына тура түстэ. Иэйэхситтээх салгыннаах илин халлаан диэки көрөн туран, иһиттэн эмэһийэн этэ тыына турда. Айыы аймаҕын биир аарыма бухатыыра маҕан хабдьалаан обургу утуйбут буоллаххына уһугун, тукулаан туйгунун ардьамаан бухатыыры уот кудуу далай тимир дьос балыга ыйыстан кэбистэ. Далайга кэтэ киирэн ону көрдөөн уҥуоҕум хардыһынна, сурдургуур тыыммын арыый чордорон таҕыстым. Кэлэн күүс-көмө буолуоххун төһөлөөх хаччалаах буолуой, айхал! Дьиэт тойбут тойгун дархаана ааһа илигинэ аайым охсоҕу куһууран көтөн кэллэ, очуос үрдүгэр олоро биэрдэ. Үҥкүрүс гынаат маҥан хабыччылаан илибэйитинэн буолла. Биирдэспит улуу дьаалыга утары киирэн охсуһа сылдьыаҕа, иккиспит ол кэмҥэ улуу дьаалы тоҥ болгуо сүрэҕин тоҕо суодуйан тахсыаҕа диэтэ да, үҥкүрүс гынан тимир үөрбэ буолан суостаах уордалайга субурус гынан хаалла. Батастаан Баатыр итиччэни көрөн баран эрдийбэт буолуо дуо, эмиэ үөрбэ буолан чиккэс гынаат, уот самала далайга субурус гынан хаалла. Улуу дьаалыны икки бухатыыр икки өттүттэн киирэн дьөлүтэ түһүөлээн көмөлөөн бардылар. Ол үрдүнэн улуу дьаалы кутуругунан куулаан атаҕынан хаһыйан чумпуулай үөрбэлэри чугаталаан истэ. Онтон албастыы түһэн маһа хабдьылаан кылабачыга астаан кылабарыйа кэлэн улуу дьаалы уолугун үүтэ саалыы түстэ. Ол кэҥэ батастаан баатыр сындыыс курдук сырылыы устан кэлэн дьуос балык сиһин үөһүн силэйэ көтөн тоҥ болуо сүрэҕин тоҕо дьаһайан ааста. Өр буолбата, өлбүт дьуос балык өрө дагдас гынан үллэн таҕыста, аны дохсун долгун кытыыга бырахта. Биһиги киһибит бичиччэхтээн тиийэн сытыы кыбыһынан күтүр өстөөх күөрэлээбитинэн барда. Куобайын иһиттэ маан хабдьылааны хостоон ылла, өрө барахпыта илэбээтинэн буолла. Дьоҕус балыгы ырытан-ырытан куобаҕын иһиттэн үлтүрүтэ ыстаммыт үс-түөрт тиис кырамтатын буол этигэстээн ыллылар. Ону Батастаан Баатыр алгыс алҕаан баран өрө бырахпыта сиргэ түһүүлэригэр тукулаан үс-түөрт тобуу бухатыырдара буолан тоһугураһа түстүлэр. Үөрүү үрдээтэ, уруй улаатта, Бары бухатыырдар сынньанан-сынньанан сылластылар, уоскуйа-уоскуйа уурастылар. Доҕотторо элбээбит тукулаан бухатыырдара Аллаах хайыһардарын аттыы минэн илин арҕаа элэс гыннылар. Маҥан хабдьылаан аалай мохсуол буолан кэлбит сирин диэки көтөн кыһыгырайа турда. Батастаан Баатыр Байбара маҕаасатын ыҥыран ылан, харалдьыттан көппүт хара улар курдук хап гына миинэ кэбиһээт, алаһа дьиэм манан тэгиэн атара дьоруоннан айаннатан барда. Өр-өтөр гыммата күнүн сиргэ күй бараан дьиэтигэр тиийэн кэллэ. Дьиҥнээх уруу улахана дьэ сылҕанан оонньууну көрө оройуттан туттулар. Ол быыһыгар остуол уйарынан ас-үөл арааһа ас харыччы тардылынна. Чочоону ойуулаах чороону чуоҕуртулар, маддаа симэхтээх матааччыга бааралаатылар, үөлбүт эти өрөһүлүү кыстаатылар, хатта бөҕөтүн халҕалыы чөмөхтөөтүлэр. Итинтэн салгыы илии-атах оонньуутун иэнигиччи тэрийдилэр, халыҥ хаһаны хаччы кэбистилэр, суон саалынан махсуо уурдулар, хатан тарбахтаах хары былдьаста, кыйдан быһыйдан кыйан кыыралдьыттылар, Сыыдам уота сырсан сырыбырайдылар, ыраас кыластаах ыллаан дьиэттэ, уус тыллаах аҥхалаан даллаата, анна дьүөрэлии күн уота күүгүнүччү таҕынна, салгын ырааһа сайгыһыччы тарҕанна, дьон норуот чуоҕуһан туран күн сирин күөмчүттэн өрүһүйдүҥ, кэнчээри ыччаппытын тэнийэр кэскиллээтиҥ, дьолбут торугурда дии-дии төбүрүөннүү хамсаан оһуока эттилэр. Онуоха туран улуу бухатыыр да улаханнык үөрэн аймах билэ дьонугар андаҕар эттэ Дьэ